Ces lub no na, lub no yog niam Nom thiab npua Nom nkawd lub nka las tshiab. Tus tub lub na. Yog leej twg yuav lawv tus tub ces laib tag nrho txhia tub poj yam lawm. Ua mis cov mis yuav ua muag no yog. Ces no na, cov no me nyuam cov khoom me nyuam yuav ua muag tej zaum yeej muaj plhaij nyob ntawd tas los tsis paub. Ces qhia rau nej li ntawd na. Lub no tsis lub los? 75,000 no. Yog yuav lub xim daj. Nws nyiam lub no. Tsis yuav. Thaum ntej nws yuav lub xim dawb os. Ces nws muab pauv siab pauv kiag lub xim no ces nws thiaj tuaj mus twv tau yeej ib lub nyob Connecticut, yog 35,000. Ces nws thiaj tias nws lucky. Lub ntawd nws muaj cas? Lub ntawd nws muag. Ces nws thiaj muag, ces muaj muag kiag. Ho lub no ces coj los them, muaj muag kiag coj los them lub no. Muaj muag tau coj los them tau lub no. Ces thiaj tau lub no cab lub nkauj ntawm ko no. Koj paub tias txawm Nom Xyooj yuav kiag lub twg coj, muab lub nraus kiag tawm tas rov qab mus yuav kiag lub qub, lub qub rov qab cab lub nkauj thiab ces lub no cab lub nkauj fais noo ntses. Lub no tus tub hlob lub na. Nkawd tus tub hlob tej zaum twb yuav muaj 30 xyoo yog thiab yom. Tus tub hlob muaj 30 na, lub vaj lub tsev no yog tus tub hlob li. Lawv ua neej xyaum luag tej thiab na. Cov tau hlo nyiaj rau hlo mus teb chaws Nplog niam me nkauj nrab zom zaws ces tej me tub me nyuam yeej tsis tau tej no li na. Ua neej xws luag tiag tiag, niam los ua kom tsheej haj txiv los ua kom tsheej haj ces me tub me nyuam thiaj nrog luag muaj vaj muaj tsev muaj luv nrog luag tej caij na. Muaj luv xya yim caum txhiab nrog luag tej caij na. Kuv twb kuv lub 50, 48 xwb kuv twb qhuas kuv lub haib kawg nws lub tseem 30 thiab tsov tom na. Lam tso dag xwb. Xa kiag lub nyiam, ib zaug yuav ib zaug xwb. Ces laib lawm na, lub no, ces nkawd lub tsev yog lub no, nim no nkawd muaj ob lub tsev lawm na. Lub no leej twg yuav tau tus tub hlob tus tub nrab los puas chawj tab sis lub no yeej muab rau ib tug tub lawm na. Ob niam txiv nyob lub tid. Tej zaum xyoo puag tom ntej no yog Npiaj nkawd av dav dav ces Npiaj ib lub tshiab rau tus tub yau ces yuav tsuas muaj ob tug tub xwb na. Ces Npiaj khiav ob lub tsev rau nkawd na. Ces koj yog dab tsi thiab? Qhov av nyob nkawd qhov txij li cas los mas? Nyob nkawd qhov txij li cas los mas? Ces lub no neb ua rau nyab nkawd. Nyab yuav npua tuaj tso hauv xwb no yog. Neb qhov no thoob plaws rau ntawm ua tsuas qhov no tsob ntoo tod los pes tsawg acre? 3 acre nrog lub tsev. Nkawd muab niag thoob Meskas muas tawm na. Lub ntawd ces nkawd muab thoob Meskas muas tawm, tsis hais dag, thoob Meskas ib leeg xwb ces nkawd muab thoob Meskas muas tawm na. Ces nkawd yuav hlo Meskas qhov av pes tsawg pua na? Thaum ub neb yuav, ub nim no tsis tau yog, ub no 500. Npua, npua zoo nkaus li npua Thaib, noob npua teb, zoo nkaus li npua Thaib thiab npua teb tab sis nws ho yuag yuag, nws lub taub ntswg ho ntev ntev thiab no ces kuv tsis paub yog dab tsi. Ces nyab thiab Paj Zeb lawm na, ob nus muag na. Nom Txos thiab Npua Nom thiab Paj Zeb thiab nyab lawv yog ob nus muag. Ib niam ib txiv los nyob pem no na. Thaij Hmoob lub neej nyob teb chaws Amelikas los rau nej saib na. Hmoob lub neej nyob Amelikas teb. Tsib tug, tsib tug. Hmoob cov npua tej thaum ub peb nyob cov zoo ua neeb kho ces loj zog cov ntawd xwb yog. Tej tus cia li lam kho tej tus me me li ntawd thiaj los tsuas hu ob peb tug txiv neej. Ces tus no yog ib tug maum, yog tau tsib tug me nyuam. Tus pem yog tus dab tsi, tus las los? Tus tod ne? Tus taw thiab. Ob tug puag pem yog? Ib tug maum, ob tug pem ib tug maum, ib tug maum ib tug taw pob. Ib tug pw pw tom hav dej, tseem ib tug pw pw. Ua cas no nej tsis muab xav os? Xav mas. Ob tug twb yog taw xwb. Koj hais twg los tom cov ntoo no nrad los mus no hos? Tau nkawd tus dab laug rau tawm hais li los nkawd yeej muaj av ntau ntau, tsis yog kuv lam hais na, thiaj tsis yog nkawd tus dab laug rau tawm lam hais na. Nkawd tus dab laug rau tawm Tshaj no na, Tshaj Yaj yeej hais li ntawd. Ib thaj av nyob ntawm no muaj ib lub tsev, ib thaj nyob tim nkawd cov tsev qaib tid. Ces kuv ho tsis pom thaj thib peb na. Ces ua tsis pom txog tej na, cov no npua. Cov no ces txiaj mas zoo zoo ua neeb kho yog. Cov no zoo zoo ua neeb kho. Thaij li no nej saib na. Nom thiab npua nom lawv yeej nyob tsev sib txuas zuj zus li, tes ho txoj xov pom xwb. Nkawd yeej muaj vaj muaj tsev muaj ntau lawm na. Kuv yeej tsis pom qab hais lo twg, kuv tsuas hais tias muaj ntau no rau qhia rau nej xwb, yeej ntau lawm tsis yog hais na. Ua cas kuv hnov zoo nkaus li. Tus no yog kiab na. Nej tuaj thiab los? Nej tuaj ua dab tsi os? Cov taub no puas qab? Kiab, khaws ob lub taub mus wb no kiab. Khaws ob lub taub mus wb no. Cov taub no niam tias mos mos, lub no ntxim qab na kiab, lub no na, lub no ntxim qab na. Yog koj mus xaiv cov tiag. Xaiv cov tiag, tsis txaus siab ces yus mam tuaj xaiv cov no tau, cov no lub twg koj nyiam los tau, cov tid tshuav ob pawg. Tab sis tus ev tib si kuv tus ev tus nram no, tus nram no tias xes nroos yog kuv ces. Thoob ntawd pais nrad ne. Nqa thoob koj mus lub thoob ntsuab nrad. Peb cem cem nej tab sis peb tej zaum peb yuav laib noj nej cov no xwb. Thaum twg yog noj ces mam tuaj cev tes thov thov xwb. Cov puas tas, cov nplej puas tas peb zom zom na ces yog mus rau cov no na. Yog mus cov muab cov xua coj los siau cov taub ces muab cov taub coj los rau cov npua no noj na. Nyab, niag los npua twb zoo tua noj. Hauv niag loj loj ho. Pab niag ntawd niag taw os. Yuav tsis tau pom niag taw npua rog mus ntawd. Taw npua, taw npua yog nyuam qhuav hais tus nruab nrab koj. Ho tus nrab nram hav kuv paub tias yog taw. Lawv hais txawv txawv. Organic no me tub me ntxhais. Organic thiab. Dej puv nkaus tej no. Sab tom no yog dab tsi ne? Nyab, lub tom no muaj dab tsi na? Los nim no lub tom no muaj dab tsi? Lub tom no muaj dab tsi? Tus no nws khwv dhau, nws hmoov tsis muaj, nws tsis muaj hmoo, nws muaj hmoo tu cov qaib rau tab laj xwb no, nws tsis muaj hmoo tu cov qaib no. Twb muaj ib co qhaus. Ib hnub no tsis tau pub as? Ub, ib hnub pub ib zaug xwb. Ib qho me me ntawm koj xwb, los ib qho ntawm no, tseg nrab pais tod. Tom twg nyab, nej pais tom twg? Ob leeg pais tom no yog. Ua ntshai dab laug muaj nplov keem ua. Ib qho tau seb no. Kuv tsis tau paub tias seb lawv pub li cas. Saib na, saib na, saib na, saib na cov Hmoob. Peb cov Hmoob teb chaws no peb tsis haus npua qhauv li lawm. Hmoob Amelikas na. Hmoob Amelikas teb mas tsis haus npua qhauv li os. Tsis paub, luag hais tias thaum ub cov laus cem cem tias koj twb tub nkeeg ces koj noj nyom no, tab sis tsam no peb pub nyom rau npua. Nyom thiab taub thiab. Lub no txaus, lub no txaus, dej pais lub pem. Dej. Lub no me me ntxiv thiab. Me ntxiv thiab. Dab laug ntawd muab lub ntawd npaj kev. Cov niam tub tuaj pub npua. Hmoob Amelikas pub npua na. Tus no yog Hmoob Minnesota tuaj pub npua tsis paub dej. Tus no yog Paj Zeeb nkawd tus nkauj ntxawm, tus nkauj ntxawm twb laus li no lawm os, qhia rau nej na. Tseem mos mos ab kawg tab sis yawg laug 30, number yawg laug nyob 30. Ho tus nram no ces twb yog dab tsi, tus nram no 50, tus nram no 50 ces ua dab tsi, ces hais tsis txhua rau lawv nqhis pob. Yog, tej niag zaub npua no kuv twb tsuav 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 kuv. Koj niag noj ua diaj do ho niag ib ntshe blocking os, ntshe dab laug muaj poob os. Blocking ces neb tsis tau, neb tsis tau. Kuv tsis tau pom lawv pub npua teb chaws Amelikas seb lawv pub li cas. Nyab, cov nrauj no nej muab cov nrauj no pub npua los? Li no ho. Tab sis lawv ua rau npua noj nyuam nyuam xwb kuv tsis paub lawm. Kuv mam saib npua puas noj npaum cas. Tag kis nej mam pais yuav kiag ob tug tshiab. Kuv tias tag kis nej mam mus yuav kiag ob tug tshiab tshiab los rau pub. Los yawm kiag. Thiab koj tias koj tsis nco qab yuav tshob yog? Tshob tsis peb li os. Cov peb lub tas, koj paub kuv lub tais tshob laus ntawd xwb. Lub no nej mam ua nej xwb na peb. Lub nyab ua na. Lub ntawd nyab na. Koj yuav tau rov qab txua ib lub no lawm. Lub no xyov cas dab laug ua tsis khov li na. Kuv ntsia lawv pub npua seb pub li cas. Thaum ub mas peb pub mas peb ho muab cov niag pob kws no, cov niag qos ntawd ho muag. Nyab, nyab nej tsis sim muab ho muag muag saib lawv puas noj. Khwv dhau tsis hau li os. Hau tas lawm thiab ces lawv tsis noj cov no li. Rov qab ua no ces lawv tsis noj li. Es lwm xyoo txhob ua nplej, ua tus qaib tus npua xwb. Es nej pub nqaij peb noj xwb, peb tsis txhob noj mov, pub nqaij xwb na. Koj tias koj pheej yuav ua neeb, twb muaj npua tuaj ua neeb ces kuj tuaj xwb mos. Thiab ntab ib hmo xwb ceev li ceev cuag los txua no ces ua tsis tau. Koj thiab kuv yeej zoo ib yam xwb mas, koj tuaj tsis tau yog kuv yeej tuaj tsis tau. Ob tug vauv ntxhais vauv tias pais, tsis pais nkawd tshawb sim lawm ces yuav cas. Yog khom me nyuam xwb ces, me nyuam lub ces ceev ces. Los tas. Tseem pheej nug hais tias, lawv twb nug lawv tias thaum twg nej mam mus, thaum twg nej mam mus, nej mus hais hu kuv na no xwb. Ces lawv mus ces lawv hu ces thiaj laib tuaj ib hmo, lawv tsis hu ces twb tsis laib tuaj ib hmo thiab. Peb tug no loj zoo na. Thawj tug thawj zag xwb yog? Nyab, puas muaj neeg tuaj yuav nej cov npua li na? Muaj kawg, yog nim no tham tias muaj kawg tab sis txaus lawv yuav. Peb tsis txaus peb txhom thiab. Ces nej ua ob peb tug na, nej txhob ua nplej muag, nej ua mov rau lawv noj. Lawv noj li no. Tiam sis tshuav cov ntawm no seb nws noj li cas. Yuav tau ces noj li no. Ub, nyab koj hais tias no yog niag taw. Koj puas tau pom dua ib tug taw npua rog no mas? Qhov pom ib tug no cov rog tshaj thiab loj tshaj qhov no. Lawv ntaus tsis tau npaum ntawd na. Ntaus tau npaum thiab tab sis peb muab tua no mas tsis rog kiag nim no cov lawm. Tiam sis tawv mas tua tsis tau. Nyab lub hlub nyab puag ntau nyab cov mas qhov lub qis tawv. Nej cia ib tug lwm hnub los no kuv mam tuaj nrog nej noj. Ob peb hnub tom ntej no. Nyab, thaum ub peb pub npua kiag thiab mas, ces no nyab pub npua txawv txawv kuv tsis paub. Teb chaws no txawv peb cov tim ub. Thaum peb nyob peb mas peb tsis nplooj taub los rau tshuav rau noj tshau xyaw. Hau xyaw. Lawv muab hau siab siab muag muag rau saum tej me ntawd mas muab rau noj na. Cov no ces hnyuv nyuv xwb ne. Yog kuv thiaj tias thaum peb pub txawv cas peb twb yog pub npua kiag los cas lawv ho pub txawv na. Peb twb yug npua coob yam li thaum peb yug ne. Nyab, thaum peb twb yug coob li no thiab ne, thaum peb nyob pem no yog peb twb yug coob no thiab ne. Ces peb hau rab nqaum rau lawv noj ne yom. Peb mas yog peb hau txaus noj lawm. Peb hau thiab peb zom qhauv tej zaum peb twb tsis pub npua hmo. Pub npua li no. Rhuav npua, rhuav lub npua tsheej tag kis na koj paub, tus twg yog tus rhuav los rhuav pob kws ces rhuav lub npua ces. Lawv hais tias peb rhuav zaub npua ib tag kis tab sis tsam no lawv rhuav zaub npua ib hnub tiam no lawv hais tias ces pub tsis laib. No kuv ob txhais tes tsis tshua muaj zog. Koj paub tias nws twb tsis kam muab lub qhov quav qhov lub qhov kuv tias ua cas rau nws ob txhais tes thiab nws hauj lwm heev zog. Txhais tes twb xim ob qhab li yuav txhais. Ze ne thiab. Kuv nyuam qhuav, hais kuj thiab, kuv nyuam qhuav pib xim ob qhab xwb koj, nim no 30 xyoo xwb koj twb xiam lawm cas mas. No tes kuv sib sib nrog tas nws, kuv txhais tes tsis, kuv saib tes tsis tshua muaj zog. Muaj tau lwm thiab tiam sis nws me ntsis sab, nws sab sab. Koj tsis saib zeb leej puas sab mas. Nws no thaum ntawd kuv muab kuj leej tsis sab thiab, tiam sis nyob peb ces kuv txhais tes kuj thiaj ces kuv txhais tes sab sab. Ces nws yawm tsis tau, nws twb nqa tsis tau li ntawd. Tuav kom ze ze, koj tuav ze ze koj thiaj nqa tau. Koj tuav deb deb li koj nqa tsis tau. Tuav ze ze puag nram lub tshoj, koj thiaj nqa tau. Peb pub npua li teb chaws Amelikas peb pub li no. Kuv ntaub koj kuv muab thaiv npua no, ua li kuv hais pheej ntawm thaiv kuv xwb. Koj muab thaiv npua tsi no? Thaiv npua kom npua txhob ntov ua av tuaj los yus, yus no tab sis tseem yog thaiv yus xwb. Sim saib cov npua noj li cas. Lawv noj tas ces lawv ntsiag to, kuv sim saib saib noj li cas. Npua noj li no na. No ib yam peb pub npua, npua tim Nplog teb thiab mas tab sis cov qau yog nyoos xwb. Ob no ob niam ntxhais na, ob niam ntxhais pub na. Ces tshuav ib co yuav mus pub cov me me tod thiab puas yog? Lawv ua neej xws luag, luag nyob li peb nyob li tim teb chaws Nplog lawv ua neej xws luag. Peb yog Hmoob Nplog teb xwb os. Lawv yog Hmoob Nplog teb xwb no lawv hais li ntawd na. Peb yog Hmoob Nplog teb xwb os. Nyias yeej xav nyob nyias lub neej zoo li no ces nyias yeej nyob, cov nyias nyob lub neej zoo li no los thiaj tsis nyuaj siab na. Thiaj li tsis nyuaj siab, nplej los luag muaj luag nplej, npua los luag muaj luag npua, qaib los luag muaj luag qaib no na. Ua noj ua haus. Nyob no ces hais tias ua exercise kom txhob mob no tab sis haj yam mob thiab lauj. Twb tsis mob koj mus tsis tau, tej nws txhav kiag, tej ua nws txhav kiag xwb. Ces saib pub li no xwb na. Coob ntoo los yeej muaj txhij muaj txhua xyov tsob txiv no txiv dab tsi ne nyab? Noj puas tau na no? Tsob txiv noj tsis tau los? Ub, xyov lawv hais li ntawd. Lawv hais tias yog ua nam no kuv tsis paub yog ua nam yog dab tsi na. Txiv qab rog noj li cas na? Kuv tsis pom lub ntawd tab sis kuv pom lub Meskas, kuv pom Mev lub ntsuab ntsuab na. Ces cov no ces nas kwv, lub caij ntuj no no ces nas kwv no mus nkag hauv os. rau qhov ntoo ces nas noj lub caij ntuj no. Ces koj pub nas xwb ces no yog? Nas cov zaub no. Nej puas tua nas no noj no? Peb tsis tua, peb cia saib xwb. Ua li ces nas saib xwb. Peb cia saib xwb. Nej tsis ua kha ve los? Hmoob qaum teb tuaj txog mas Hmoob qaum teb nim no. Nej tsis ua kha ve kha ve. Ntsia peb cov nas mas nim no txuj los ya cuag tsi nas pob tw xwb. Puas yog mas ces cov tus tua nas tuaj txog ces saib li no xwb na, saib li no lawm xwb. Ib ntsis seb lawv puas tsis.